Robot ronde kiombe hekigetendrete obochori ne chimbe baiga Kenya kia IEBC niko bono kia mochiwe aso gutaikirania umuroberi obokori kia baki chikura aso bonge ase chinsemo hanemo na se county ya Nyamira ka okwana chinga kia cha kebene umuroberi obogo segeta bananchi kubwata ebibande na bego kweri kia koba baki chikura uyo korie kero kibo governor county ya Nyamira mwakili Victor Ogetoswanya niko bono ga kumirana na babwata ni sector boda boda se county ya Nyamira nsemo ya gesima ebunge ya Kitutu Masaba niko boiga tebira serikali nebwe tutakwenekia kubwatokere ebibande gochase bari bataranyora eryo kwenekia honeta yo gochigosiekirwa hisiko wikira boniga nigo bone county ya Nyamira yarikire mu baromoke kurwa sorongurwa gusiase abananchi bari bagendete gwesokia kwerikia kobaba kichikuro muri Kito Steven Nyarikembunde agotomanya senchiro bwikira Boda power power boda power power boda power nase geikaro nabana boda boda korwa ase wodi ya Gesima bunge ya Kitutu Masaba ya Nyamira aso moroberio orawa yokoriya kiro kyobo gavana Nyamira Mosque Victor Swanya igaswanya nigesokiri maisomarore korage byara kiombe kyobo chone timbeba iga Kenya asogo chakia umoroberi wokorikia komo abantu nabakichikura ase korende batarikobeka umoroberio yuo bogosoki bande binge herio habakichikura abanyore kwerikia at the national level tindo chingange kora IEBC ego chaka mass registration lakini mbabwati mass production of IDs. Thank last year IDs kia bana baitu ba registre mbarachi nyora paka bon ngaki barachi ko register muna voters na IDs mbabwati whether to komanya buna serikali yeye yerangire yero ngie planet the one like Ekereke Swanya nigo boigaragira IEBC asekeria kweranga chi machine chiri chigotumeka cha biometrics chirigokora asekorende abobisa ba IEBC bakubetererwa gotumeka chisimi cyabo bene rio kurigereria goso monto nerigetie obwata ekura yerangiro ngie planet bona ngana cha yaiga onabuli umwana wese biometrics Again, the Bible to me and Egypt. Again, there is a constitutional exercise. National. Inga ki ora kore utumie private funds. Wakora again to carry national exercise, constitutional exercise. O mane mbrawut. Even the monitor. Even tigere buno mwakili ngomonitor. Igora kini abantu bamintu abana ngo akokora verification is okay but inga kitura akuri tumanyenga biometric ye kwete bono uja gutumika tubwatiri yitari yawo ime elirese simi yo monyene inga kitura akuri tumanya kaya kiri wake bagerio gosegeta basaya ba Chelsea kwene kingango bwatabare chikura bosio bobochori bwa 2027 yonko bakirambia mono asengencho mwanjite ngato chamo na Swanya mojango nango Swanya ilinde torrenga tua konyire aba Chelsea aba sai baito bali batara irikia waka ekura mokonye abangira abagaka no mutu aletira lero acha korra wese elietari yaye ndire ase card ase registry mwanchire nga tokolege ndikiamo elinde abantu baitu batwale chikura baoje gutumia umwako woja ochora ebyongosi byaitu ibori eria Swanyandiringa nyore gusi rego cyakwa matyangi chikura kobomo igera chikobega sengongu hase ubagibwe keki mwanyegetinges mwabeta ebenki si county ebe mulisiko ye chi county cheito ekure yaito neje kubarwa onye kure yaito teichiri onye goja kobe twante en teichiri paka tuburu nga chiri cyare goja wichuri yege kabweke nemwirete nani mumaete enga kieye intwe buna mwanyegetinge
paka tobe meseria aso mugati mwese ya Kenya ogocha kumwe gote toe oyo ito omuyuchito inde kereka ekeki yikolachwa onyora ntubwate reasons ntubwate ngenje tokuboria keki inachuya. Steve Nyarikemone, Ensoko TV, Gesima, Kitutu Masaba, County ya Nyamira.